Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уалцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Национ мыхуыры уавӕр. Цӕгат Ирыстоны уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон форумы хайад исынц нӕ республикӕйы журналисттӕ дӕр. Уанатӕй Цхинвалмӕ донуадзӕны арӕзтад куыд ӕххӕст цӕуынц куыстытӕ? Фӕаивдӕр уыдзӕнис горӕтты ӕддаг бакаст, хӕрзарӕзт цӕуынц Цхинвал ӕмӕ Къуайса. Национ мыхуыры проблемӕтӕ ӕвзонг кадртӕ бацӕттӕ кӕнын, литературон аивадон журналты хъысмӕт ӕмӕ фӕсивӕдон медиа. Ацы фарстытыл сӕйраджыдӕр уынаффӕ цӕуы Цӕгат Ирыстоны уагъдцӕуӕг форумы. Хайад дзы исынц дыууӕ Ирыстоны массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕрттӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон конференци Цӕгат ӕмӕ Хуссары медиа, Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны медиатыгъдады архитектоникӕ, журналистикӕ, аивад системӕ. Форумы куысты хайад исынц нӕ дыууӕ республикӕты журналисттӕ, афтӕ ма Белоруссийӕ дӕр, зонады къабазы минӕвӕрттӕ ӕмӕ профилон ведомствӕты кусджытӕ. Очень много вопросов, точек напряжения, конфликта возникает на Кавказе. К нам, в Республику Беларусь, они, к сожалению, чаще всего долетают в виде информационного шума, сплетен, спекуляций, фейков. Поэтому для нас и для меня лично, как для журналиста, было критически важно приехать сюда, в центр Кавказа, во Владикавказ именно, и здесь увидеть своими глазами, услышать своими ушами, поговорить с людьми, которые вызывают безусловное уважение как профессионалы медиарынка, их позицию, их понимание конфликта с Грузией, ситуацию в Сирии. Отсюда ведь Сирия тоже видна как на ладони, и большая сирийская диаспора. Плюс, ну вообще все страны, которые, и государства, и конфликты, которые окружают Осетию, они важны, нужны и так или иначе затрагивают и национальные интересы Республики Беларусь. Форумы дзырд цӕудзӕн дзыллон информацион фӕрӕзты нырыккон контент-стратегийы сырӕзты фарстытыл, национ мыхуыры проблемӕты, ӕвзонг кадртӕ бацӕттӕ кӕныны, литературон-аивадон журналты хъысмӕты ӕмӕ фӕсивӕдон медиайы фӕдыл. Конференцийы программӕйы фӕлгӕтты уагъд цӕудзысты пленарон рабадтытӕ Цӕгат ӕмӕ Хуссары нырыккон дзыллон информацион фӕрӕзтӕ, контент-стратегитӕ. Я полагаю, что когда журналисты начинают дружить и становиться единой семьей, то и остальные тоже именно журналисты показывают, что происходит на севере, на юге, о жизни рассказывают. И это говорит об интеграции не только журналистов, а ну, мы один народ. Но в любом случае надо это все поддерживать. И вот эта конференция посвящена этому. Конференцийы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ист ӕрцӕудзысты рекомендацитӕ ӕмӕ фӕнд кӕндзысты конференцийы раныхасгӕнджыты докладты ӕрӕмбырдгонд дӕр рауадзын. Ацы мадзалы фӕлгӕтты гом ӕрцӕудзӕн фоторавдыст Кавказы чысыл хъӕутӕ, кӕцыйы бацӕттӕ кодта журналистикӕйы ӕхсӕнэтникон скъола. Конференцийы программӕ ӕрмӕст хъуыддагон хайӕ конд нӕу. Йӕ фӕлгӕтты ма уагъд ӕрцӕудзӕн хӕларадон фембӕлд футболӕй нӕ дыууӕ республикӕйы журналистты хайадистӕй. Хӕларадон фембӕлд уагъд ӕрцӕудзӕн Куырттаты комы. Нӕ командӕйы сконды сты паддзахадон телерадиокомпани Иры кусджытӕ дӕр ӕмӕ нӕ хъус дардзыстӕм форумы куыстмӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъазты фӕстиуджытӕм дӕр. Гобозтагондӕ Тъехты Диана информацион рауагъд абон. Азы кӕронмӕ Цхинвал нал ӕййафдзӕнис доны хъуагдзинад. Нӕ горӕтмӕ уагъд цӕуы доны резервон хахх. Ныртӕккӕ куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны Мӕскуыйы уынгыл. Арӕзтадон куыстытӕ ма конд цӕуынц Присы хъӕуы дӕр ӕмӕ специалисттӕн абон онг саразын цы бантыст, уый бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ. Уанатӕй Цхинвалмӕ донуадзӕны арӕзтады куыстытӕн баконд ӕрцыд сӕ фылдӕр хай уӕлӕмхас донуадзӕны дӕргъ у 16 километры ӕмӕ арӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Арӕзтадон фадыджы сӕргълӕууӕг Гуырцъиаты Эльбрус банысан кодта, зӕгъгӕ, арӕзтады рӕстӕджы иууыл вазыгджындӕр бынат уыд Уанаты хъӕуӕн йӕхи мидӕг. Ныры рӕстӕджы активон арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц Цхинвалы скӕсӕн хайы Мӕскуыйы уынгыл. Можно сказать, что мы идем впереди графика. Уложили трубы порядка 14 километров из 16. Трубопровод сам по себе начинается с более крупного диаметра 560 и заканчивается уже около резервуаров 500. И финансирование благодаря республики, лично Анатолия Бибилова. Все идет по плану. Уыцы иурӕстӕджы ма арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц Присы хъӕуы дӕр. Ам арӕзт цӕуынц донӕмбырдгӕнӕнтӕ ӕмӕ ардыгӕй горӕтмӕ цӕудзӕн дыууӕ хаххы, кӕцытӕ Мӕскуыйы ӕмӕ ирӕтты уынгтӕ кӕм иу кӕнынц, уым баиу уыдзысты доны сӕйраг хаххимӕ. Присы хъӕуы ӕвӕрд ӕрцыд дыууӕ донӕмбырдгӕнӕны. Сӕ мидӕг цӕудзӕн 35 кубы дон. Донӕмбырдгӕнӕнты арӕзтадыл кусы Ростовы горӕтӕй ӕрхонгӕ специалисттӕ. На данном этапе какие работы вы выполняете? Ну, сейчас идет подъем просто резервуара для того, чтобы монтировать центральную стойку, которая держит крышу саму. Чтобы ее приподнять, на шпильке поставили. Это вот для этого идет подъем. Потом опускаем все и подготавливаем ее уже к эксплуатации. Ног донуадзӕны арӕзтады фӕрцы ацы азы кӕронмӕ Цхинвалы цӕрджытӕ се ппӕт дӕр ифтонг ӕрцӕудзысты нуазыны донӕй. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Дыууӕ боны дӕргъы уазджытӕн бантыст бирӕ фенддаг бынӕттӕ бабӕрӕг кӕнын, базонгӕ сты бынӕттон цӕрджытимӕ дӕр. Паддзахадон драмон театрмӕ бацӕугӕйӕ та ӕввахсдӕр базонгӕ сты Галаты Борисы музыкалон сфӕлдыстадимӕ. Форумы хайадисджытӕн экскурсийы рӕстӕджы семӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕхсӕнадӕмон зонадон-практикон форумы фӕлгӕтты Хуссар Ирыстоны уагъд цыдысты экскурситӕ ӕмӕ конференцитӕ. Уазджытӕ бабӕрӕг кодтой Национ музей дӕр, цыран уыдон лӕмбынӕгӕй базонгӕ кодтой нӕ республикӕйы культурӕ ӕмӕ историимӕ. Музейы равӕрд ӕрцыдысты 40 000-ӕй фылдӕр уникалон экспонаты, се хсӕн историон артефакттӕ, археологион ӕрмӕджытӕ, рагон хӕдзарон мигӕнӕнтӕ, зындгонд нывгӕнджыты конд нывтӕ, Ирыстоны зындгонд гоймӕгты биографитӕ. Форумы хайадисджытӕ стыр цымыдисӕй хъуыстой экскурсийы уазӕгмӕ ӕмӕ йӕм дӕттой фарстытӕ. Уый тыххӕй нын йӕ тӕлмӕнтӕ радзырдта Канадӕйы университет Конкордийы студент Кирилл Фисенко. Уый нӕ республикӕмӕ ӕрцыд, цӕмӕй ӕрӕмбырд кӕна ӕрмӕг йӕ магистратурон куыстӕн, кӕцыйы темӕ у ирон ӕвзаджы синтаксис. Кириллыл хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта Хуссар Ирыстоны национ музей ӕмӕ йӕ нымайы дунейы хуыздӕр музейтӕй сӕ иуыл. Очень, очень сильно, очень хороший, очень высокого уровня. Я это говорю как человек, который год назад был в музеях Ирана, которые считаются вот очень богатой исторической нацией. И я бы сказал, что настоящий музей относительно своей коллекции, он хорошо соперничает с тем, что можно найти в Иране. Так что я под сильным впечатлением тоже. Форумы зонадон программӕ райдыдта дыууын фыццӕгӕм июлы Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ дыууын цыппӕрӕм июлы та йӕ хайадисджытӕ ӕрцыдысты нӕ республикӕмӕ. Ӕмӕ ацы дыууӕ боны уазджытӕн бантыст бирӕ фендаг бынӕттӕ бабӕрӕг кӕнын. Бирӕ ногдзинӕдтӕ базыдтой Галаты Борисы тыххӕй дӕр. Базонгӕ сты бынӕттон цӕрджытимӕ. Форумы хайадисджытыл стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта нӕ адӕмы уазӕгуарзондзинад. Уазджытӕ бабӕрӕг кодтой паддзахадон драмон театры ног бӕстыхай дӕр. Театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан уазджыты базонгӕ кодта бӕстыхайы историимӕ. Радзырдта сын, ам цы спектакльтӕ ӕвӕрд цӕуынц ӕмӕ сын цы фадӕттӕ ис, уыдоны тыххӕй дӕр. Кинофильмтӕ «Фатима» ӕмӕ «Советтон Ирыстонмӕ» музыкӕйы автор Галаты Борис ма ноджыдӕр музыкӕ ныффыста 30-ӕй фылдӕр спектакльтӕ. Ирон музыкалон аивады бындурӕвӕрӕг абоны ӕмӕ сомбоны фӕлтӕртӕн ныууагъта хъӕзныг музыкалон бынтӕ. Театр сам на самом деле функционирует с 1931 года. И я бы хотел отметить к этому, что он оформлял здесь и несколько спектаклей. Уазджытӕ ма бабӕрӕг кодтой Монастъеры хъӕуы аргъуан дӕр. Уый ис Цхинвалӕй 9 километр ӕддӕдӕр. Уый у рагон аргъуан ӕмӕ хауы 12-ӕм ӕнусы арӕзтӕдтӕм. Монастъеры хъӕуы аргъуан ӕнӕгуырысхойӕ рахонӕн ис, уый кӕй у Хуссар Ирыстоны иуыл рагондӕр дзуӕрттӕй сӕ иу. Куыд йӕ архитектурӕ, афтӕ йӕ нысаниуӕгӕй дӕр. Гобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, Тъехты Диана, информацион рауагъд «Абон». Фӕстаг азты республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады размӕ рацыд, фӕлӕ уӕддӕр иуӕй-иу проблемӕтӕ ныры онг скъуыддзаг нӕма ӕрцыдысты, банысан кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фарстыты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы уынаффӕгӕнӕг Игорь Галь пресс-конференцийы рӕстӕджы. Ныхас ма цыд ацы фӕдыздӕхӕны ӕппӕт ӕвӕрццаг ивындзинӕдты фӕдыл дӕр. Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фарстыты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы уынаффӕгӕнӕг Игорь Галь банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы азы фыццаг ӕмбис бирӕ бӕрцӕй ссис нӕ республикӕйы медицинӕ кӕй рӕзы, уый ӕвдисӕн. Стыр куыст баконд ӕрцыд, ацы фӕдыздӕхӕны цы фарстытӕ ис, уыдон аскъуыддзаг кӕныныл. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, Цхинвалы ног операцион хирургион комплексы байгом, кӕцы ифтонг у нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм ифтонгадӕй, хуыздӕрырдӕм бандӕвта ӕххуыс кӕмӕн хъӕуы, уыдонӕн медицинон лӕггӕдтӕ бакӕныныл. Это был сильный, качественный скачок. скачок. Я даже скажу не шаг, а именно скачок, когда операционно-хирургический корпус был введен в строй. Потому что в операционно-хирургическом корпусе находятся такие основные направления, такие основные точки, как само приемное отделение, современное приемное отделение с возможностью оказать медицинскую помощь пациенту, которого привезли в тяжелом состоянии, и заканчивая просто обращением пациентов за медицинской помощью. Уынаффӕгӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕстаг азты республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад размӕ рацыд, фӕлӕ уӕддӕр иуӕй-иу проблемӕтӕ ныры онг скъуыддзаг нӕма ӕрцыдысты. Ахӕм ахсджиаг фарстытӕй сӕ иу у фыццаградон медицинон-санитарон ӕххуыс ӕмбӕлон ӕмвӕзадмӕ схизын кӕнын. В республике существует 49 ФАПов, в республике существует 11 врачебных амбулаторий, поликлинические отделения центральных районных больниц и амбулаторно-поликлинический центр Республиканского многопрофильного медицинского центра, РММЦ. Я вот сейчас перечислил вот такой основной костяк первичной медико-санитарной помощи, который необходимо функционально объединить для того, чтобы пациент мог без проблем, беспрепятственно, на высоком уровне получения медицинской помощи, независимо где он живет, в Цхинвале или в далеком горном поселении, получать медицинскую помощь в зависимости от потребности, в которой он нуждается. Игорь Галь сӕрмагонд хъусдард аздӕхта республикӕйы дӕрддзӕф хъӕутӕ Синагур ӕмӕ Дзинагары зонӕйы хъӕутӕм. Ам цы амбулаторитӕ ис, уыдон хӕсджын сты, цӕмӕй адӕмӕн медицинон лӕггӕдтӕ кӕной ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл. Наша вот такая интеграционная серьезная работа, она связана и с тем, что Синагурская зона и вообще Дзауский район – это как пилотный проект развития первичной медико-санитарной помощи, что отражено в подписании соглашения между министром здравоохранения Точевым и Министерством здравоохранения Российской Федерации. Это отражает. Второе, то, что сейчас формируется, да, практически сформирована программа на вторую половину 2019 года и дальнейшие годы, как я сказал, по оснащению ФАПов и врачебных амбулаторий. Игорь Галь ма радзырдта, зӕгъгӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад аскъуыддзаг кодта куыйты хӕсты ныхмӕ вакцинӕйы проблемӕ дӕр ӕмӕ ацы фарст ис ӕмбӕлон хъусдарды бын. Стӕй радзырдта сӕрмагонд операцийы рӕстӕджы чи фӕцӕф, уыцы дыууӕ милиционеры уавӕры фӕдыл. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тотчиты Георги ацы фарстмӕ здахы сӕрмагонд хъусдард, банысан кодта Игорь Галь. Приглашен главный хирург МВД профессор Зубрицкий, который, да, это он работал здесь 2 дня, он проводил серьезные манипуляции операционные, он уехал только вчера, и были большие его консультационная и не, даже непосредственная, консультационная непосредственная работа. Он приезжал вместе с анестезиологом из центрального госпиталя МВД. Пациенты находятся под соответствующим наблюдением. Медицинон реабилитацийыл дзургӕ Светлана Старцева банысан кодта, зӕгъгӕ, республикон медицинон бирӕпрофилон центры сырӕзты фӕстиуӕгӕн арӕзт ӕрцыд медицинон реабилитацийы ӕмӕ спортивон медицинӕйы филиал. Учтены все возможности вашей республики, все особенности, все тонкости, реалии современные, что требует сейчас именно развитие современной реабилитации. Вы, наверное, все знаете, что сейчас такие возможности, именно уже фактически роботы-тренажеры у нас работают с больными, это вот в рамках именно реабилитации. И вот эти возможности хочется, конечно, вот реализовать и здесь, в республике. Пока мы работаем только, у нас есть зал лечебной физкультуры, те методы, которые издревле использовались, это всевозможный массаж, лечебная физкультура, физиотерапия, все это уже запущено и работает. Сывӕллӕтты реаниматологийы ӕмӕ неонатологийы фадыджы дӕр арӕзт ӕрцыд стыр къахдзӕф. Население республики, граждан республики за то оказанное доверие, которое, в частности, детский сектор Центра анестезиологии и реаниматологии испытывает на себе при работе с каждым ребенком. Мы бьемся за каждого ребенка, мы стараемся обеспечить, чтобы у него было все самое необходимое, все самое современное. Артем Осипов ма радзырдта, зӕгъгӕ, сывӕллӕтты реаниматологийы байгомӕй фӕстӕмӕ фервӕзын кодтой бирӕ сабиты цард, кӕцытӕ райгуырдысты ӕмгъуыдӕй раздӕр. Ахӕм сабиты ныронг хъуыд ӕвӕстиатӕй республикӕйӕн ӕддӕмӕ аласын, сӕйраджыдӕр та Гуырдзыстонмӕ. Базырты Стелла, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Ныридӕгӕн куыстытӕн конд ӕрцыди се мбис. Хӕрзарӕзт цӕуы Къуайсайы горӕт. Ам аразджытӕ ӕрӕвнӕлдтой горӕты централон уынг асфальт кӕнынмӕ. Куыст цӕуы парчы алфӕмблай территори фӕрӕсугъддӕр кӕныныл дӕр. Афтӕ ма горӕтмӕ уагъд ӕрцӕудзӕнис доны фӕсауӕрц хахх дӕр. Ӕппӕт ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Арӕзтадон куыстытӕ уыцы рӕстӕджы конд цӕуынц горӕт Къуайсайы цалдӕр уынгыл. Куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты горӕты центры Хетӕгкаты Къостайы уынгыл. Ацы уынджы дӕргъ у 1600 метры. Кусджытӕ систой асфальты уӕллаг цъар ӕмӕ ныр ӕрывнӕлдтой фӕндаг араст кӕнынмӕ. Йӕ фӕрстӕ йын аразынц доны цӕуӕн къанаутӕ дӕр, фӕндаг рарӕсугъд кӕндзысты ног бордюртӕй дӕр, кӕцыты ныридӕгӕн райдыдтой ӕвӕрын. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ абон онг сыххӕст кодтой куыстытӕн се мбис. По улице Хетагурова будут укладываться лотки длиной 950 метров. Тротуар будет выложен длиной 600 метров. От моста села Фазакал и до 12 батальона будет сделано освещение ночное. Сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ чи ӕххӕст кӕны, уыцы бригадӕтӕ ма кусынц Гагарины ӕмӕ Комаровы уынгты хӕрзарӕзтадыл дӕр. Улица Гагарина 370 метров и улица Комарова 190 метров. По улице Гагарина будут уложены лотки и асфальтное покрытие только. По улице Комарова только асфальтное покрытие. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд цӕуынц инвестицион программӕйы фӕлгӕтты уынгты хӕрзарӕзтадӕй дарддӕр ма финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн ӕрцыдысты парчы алыварс территори хӕрзарӕзт кӕныны тыххӕй дӕр. Бӕззаты Геннадий ма ноджыдӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, ацӕугӕ азы Ленины уынгыл раивтой зӕххы бын коммуникацитӕ ӕмӕ доны хызӕгтӕ. Горӕты цӕрӕн коммуналон хӕдзарадмӕ фӕнд кӕны бынӕттон дзуӕрттӕй сӕ иумӕ цы фӕндаг цӕуы, ууыл ввахс рӕстӕджы сӕхи тыхтӕй цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕнын. Афтӕ ма Къуайса ӕмӕ Везуры хъӕуӕй доны фӕсауӕрцон хахх дӕр рауадзын. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Тъехты Диана, информаци рауагъд абон. Хуыздӕрырдӕм ивы нӕ горӕты иумиаг бакаст дӕр. Азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны хӕрзарӕзт уынгты нымӕц, арӕзт цӕуынц парктӕ ӕмӕ сквертӕ. Афтӕ ма сӕрст цӕуынц хицӕн бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты ӕддаг фӕрстӕ дӕр. Ӕппӕт куыстыты дӕр бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Ацы аз Цхинвалы сӕйраг уынгтӕ сӕ иу Мӕскуыйы уынг хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн ӕнӕхъӕнӕй. Ам уыцы иу рӕстӕджы арӕзтадон куыстытӕ райдыдтой цалдӕр бынаты. Ӕрӕджы кӕй ахафтой, уыцы универмаджы бӕстыхай бынаты арӕзт ӕрцӕудзӕн национ стилыл арӕзт сквер фонтанимӕ. Хӕрзарӕзтадон куыстытӕ райдайдзысты раздӕры турбазӕйы кӕртмӕ ӕввахс территорийыл дӕр. Афтӕмӕй сырӕздзӕн ноджыдӕр иу улӕфӕн зонӕ. Ам арӕзт ӕрцӕудзысты сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуат, цъӕх зона, ӕвӕрд дзы ӕрцӕудзысты бандӕттӕ. Арӕзтадон бригадӕтӕ ӕрывналдзысты ацы уынгыл бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ ӕддейӕ байсӕрдыны куыстытӕ ӕххӕст кӕнынмӕ дӕр. Бахӕс кодтой, цӕмӕй мӕнӕ Московский уынг еугмӕ кӕнӕм. Мӕ байдыдтам далӕ турбазӕ. Уынджы сараздзыстӕм зона отдыха, уыдженджы детский площадкӕтӕ, бандӕттӕ, зеленый зона. Фӕлӕ универмагы бынаты дӕр фонтан сараздзыстӕм. Бидӕрджи зона отдыха. Дзӕбӕх рӕсугъд бандӕттӕ, в общем, мӕ ма уӕлӕ фасадтӕ дӕр аразӕм вокзалы. Мираторцев 2, мӕ Московская 2, мӕ ма Московская 6 дӕр. Сӕ фасадтӕ сараздзыстӕм, срӕсугъд сӕ кӕндзыстӕм, мӕ гыццыл нӕ горӕт фӕрӕсугъддӕр у. Ныр цалдӕр боны куыст цӕуы фидауынгӕнӕг тыхты уынгыл, дыккӕгӕм бирӕуӕладзыгон хӕдзар ӕддейӕ байсӕрдыныл. Цыбыр рӕстӕгмӕ кусджытӕн бантыст бирӕ саразын ӕмӕ бӕстыхай рафидыдта. Ацы куыстытӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр ӕххӕст цӕудзысты Цхинвалы горӕты администрацийы тыхтӕй. Черкъоты Регинӕ, Остъаты Зауыр, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Мала кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дон ӕвдӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон ӕртӕ ӕхсӕвы 14 градус ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон дыууӕ ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 14 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон фондз ӕхсӕвы 16 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон цыппар ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ цардауадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмӕл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.